Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut qinersinikuuneq sammingaatsiassavarput, isiginnaarluarisi. Inatsisartuni Inuit Ataqatigiit 12-inik qinigaatitaqarlutik partiini annersanngorpoq. Siulittaasuat Múte Bourup Egede Inatsisartuni marlunngormat qinersinermi amerlanerpaanik, tassa 3380-inik taaguunneqarpoq. Aajukulu Inuit Ataqatigiit 9912-inik taaguunneqarlutik Inatsisartunut qinigaatitaat. 2018-imi Inatsisartunut qinersinermut sanilliullugu Inatsisartunut 2021-mi isertitaat sisamanik amerlillutik 12-inngorput. Múte Bourup Egede, Aqqaluaq Biilmann Egede, Asii Chemnitz Narupilu partiimit taaguunneqarnerpaallutik. Siumut Inatsisartunut qulinik qinigaatitaqarpoq. Siumut qinigaaffiup siuliani aamma qulinik ilaasortaatitaqarpoq. Siulittaasorisimasaat Kim Kielsen amerlanerpaanik, tassa 1841-nik taaguunneqarluni, maannalu Siumumi siulittaasuusoq 1186-inik taaguunneqarluni qinigaapput. Naleraq Inatsisartunut sisamanik qinigaatitaqarpoq. Siulittaasorisaat Hans Enoksen taaguunneqarnerpaalluni. Demokraatit pingasunik qinigaatitaqarpoq. Anna Wangenheim partiimi taaguunneqarnerpaasoq. Atassullu Inatsisartuni marlunnik qinigaatitaqarluni partiini minnersanngorpoq, amerlanerpaanik taaguunneqarluni Aqqalu Clausen Jeremiassen. Qinersinermilu inernerit Namminersorlutik Oqartussat qinersinermut ataatsimiititaliaanit akuerineqaqqaassapput. Qinersinermimi inernerit pillugit naammagittaalliornissamut killigititaq qinersinermut inatsit naapertorlugu sapaatit akunneraavoq. Qinersinermut ataatsimiititaliaq qinersinermi inernerit pillugit akuersinissamut tamatuma kingorna aalajangertarpoq. Inatsisartuni amerlanerussuteqassagaanni ilaasortat 16-it imaluunniit amerlanerusut tunuliaqutigineqartariaqarput. Inuit Ataqatigiit partiini annersanngornerminni naalakkersuisooqatigiiliornissamut isumaqatiginninniarnerit siuttuuffigissavaat. Partiit Inatsisartunut isertitaqartut siuttuisa isumaqatiginninniarnissaat pillugit pingasunngornerup ullaassaani oqariartuutaat atagu takusaqarfigilaariartigit. Piareersimavunga, aamma qilanaarpunga piffissamut aggersumut. Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Múte Bourup Egede KNR TV-p aallakaatitsiviani ullaasaq tallimanngoriartornerani taama oqarpoq. Naalakkersuisooqatigiiliornissamut partiit anginerniit aallartilluni isumaqatiginninniarnerit tullinnguunneqarpai. Tamanut ammasumik aammalu oqaloqatigiinnerit aallarniutaasut taakkua tunngavissseqqaassavagut. Qanoq aamma ingerlariaqqissinnaanerput, suleqatigiinnerlu qanoq ittoq aamma ineriarsinnaanerput oqaloqatigiinnikkut taanna tusaasagatsigu alloriartoq tassa siullersaniissooq. Sulineq tassa ullumikkuminngaanniit aallartippoq. Kuannersuarni aatsitassanik uranitalinnik piiaanissaq Inuit Ataqatigiit naaggaarpaat. Tamanna naalakkersuisooqatigiiliornissamut aallaaviussanersoq siulittaasoq aperineqarami ima akivoq. Oqaloqatigiinnerit takutigit periarfissat qanoq ittut akunnitsinni aat tunngavissisinnaanerlugit. Inuit Ataqatigiinniit partiinut assaminnik isaasinerat Siumumit tusarluarneqarpoq. Siornerlugit oqareersinnaanngilagut aappimik naammamilluunniit. Kisianni soorunami suleqatigiinnikkuussuseq taanna anersaaq tusaalluarparput aammalu oqaloqatigiinnerit ineriartortinneqarsinnaanersut qilanaaralutigu utaqqissavarput. Suut nerliutiginiarneqarnersut aamma apeqqutaalluinnartussaammata. Naleqqamiit Inuit Ataqatigiit suleqatigilluareeramikku naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatiginninniarnermi oqaloqatigiilluarsinnaanissartik naatsorsuutigaat. Massakkumut suleqatigiinnermik ajornartorsiummik naammattuinikuunngilagut aamma suleqatiginnikkusuppugut allanut aamma kisianni aamma qularineqassanngilaq, aggeqquneqarutta aamma aggernissarput qularnanngilaralu pitsaasumik oqaloqatigiittaratta aamma oqaloqatigiinnerit pitsaasumik ingerlasinnaasut. Demokraatit isumaqatiginninniarnermut aggersarneqassagunik piumasaqarniarput. Naalakkersuisooqataaginnarniarlutilli isumaqatigiissuteqarnavianngillat. Aggersarneqassagutta uagut visionigut tassa anguniakkagut aggiukkumaarpagut. Kalaallit Nunaanni ineriartornissaq qulakkeerusupparput, inuiaqatigiit pigissaarnerulernissaat atugarissaarnerulernissaat qulakkeerusupparpagut ineriartornikkut. Isumaqatiginninniarnerit ingerlassagaluarpata Tassa taakku uagut ukkatariumaarpagut. Ukiut siuliini Atassutip naalakkersuisoqataasarnerminni misilittakkatik uterfigeqqikkusunngilaat. Isumaqatiginninniarnerni partiimi anguniakkat pilliutigineqaqqissanngitsut partii aalajangersimavoq. Sulianut annertuunut taamani aalajangiissilluta pinngitsoorata nammineq partiitut anguniakkagut salliunneqartariaqartut, taamaattumik oqareersinnaanngilagut suleqatigiinnissaq toqqaannartumik akuersissalluta imaluunniit akuersissanata. Inuit Ataqatigiit siulittaasuat qinersinerup aqaguani Qanoruumi pulaartigaarput. Taassuma partiit annerniit qinersinerup aqaguani oqaloqateqarnissani qinersinerup unnuaani oqaatigaa. Taamaaliorsimanerlunilu aperineqarami ima akivoq. Tassa ullumikkut ullaarnganinngaanniit itiaariarta tassa tusagassiorfiit assigiinngitsut oqaloqatigeriarlugit partiit aggersarpagut, partiilli oqaloqatiginnginneranni siulersuisuunigut oqaloqatigeriarlugit aamma ulluni aggersunik pisussanut tunngavissagut inissilluariarlugit Inatsisartuni ilaasortartaagut katersoriarlugit pilluaqqullugillu aamma pisussanik aggersunik ilisimatillugillu ingerlariarluta tassa ualermat manna partiit Inatsisartuni ilaasortaatitaqalersut tulleriiaarlugit oqaloqatigiippugut imatut annerusumik pituttuiffiunngitsumik kisiannili qinersereernerup kingorna naapinneq siulleq oqaloqatigiinneq sumiippugut aamma qanoq oqaloqatigiinnerup ingerlateqqissinnaavagut taakkualu massakkut pitsaasumik arfineq missaani naammassivagut taava taassuma kingorna massakkut ulluni aggersuni aggersaanerit isumaqatiginninniarnerit nanginneri tunngavissallillu aamma isumaqatiginninniarnerit aallartikkiartuaassavagut. Partiit tamaasa ullumikkut naapeqatigivigit? Tassa partiit Inatsisartuni ilaasortaatitaqalersut tamaasa annerpaaminngaanniit Siumut, Partii Naleraq, Demokraatit aammalu Atassut taakkua tulleriiaarlugit naapippagut oqaloqatigilluarpagut aammalu partiit assigiinngitsutigut eqqartorusutagut akunnitsinnilu sammerusutagut eqqartorluarlutik. Tassa isumaqatigiinniarnerit tassa aallartisarpasi. Taakkualu tungaatigut ulluni tulliuttuni susoqassava? Tassa massakkut oqaloqatigiinnerit ingerlappagut aallarniutaasut sumiinnerluta aammalu suni aporfeqarsinnaanerluta massakkut oqaloqatigeereernerit kingorna qularnanngilaq tamatta angerlarluta tunuliaquttatsinnut apuussissuugut. Taassuma kingorna uagut pilersaarutigivarput ulluni aggersuni aggersaaqinnissaq. Taamaalillutalu piffissami qanittumi oqaloqatigiinnerit inerititaqarfiusut aammalu isumaqatiginninniarnerit ingerlalernerani ilumut kikkut suleqatigisinnaanerlugit aammalu suleqatigiinneq ataqqeqatigiinnermik torersumik aammalu naaperiarsinnaanermik tunngaveqartoq aammalu ukiuni sisamani naalakkersuisooqatigiinnik atuutussanik pilersitsinissamut tunngavissiisinnaasoq innuttaasunut torersumik ingerlatsinermik aallaaveqarluni innuttaasunut aamma toqqissisimanartumik pilersitsisussap tunngavissinnissaanut sulissuugut. Tassa taamaalioreerlutit innuttaasut utaqqisassaat tullinnguuppoq tassa naalakkersuisooqatigiinnermik isumaqatigiissusiornissat. Tamannamita innuttaasut qaqugu naatsorsuutigisinnaavaat? Tassa aallartissutigivarput sumiiffigut aammalu qanoq ingerlariarsinnaanigut ullumikkut aallarnisaatigalugu oqaloqatigiissutigalugit torersumik ingerlanneqassapput naalakkersuisooqatigiit ukiuni sisamani atasinnaasut pitsaasumik oqaloqatigiinnikkut suleqatigiinnermik nukittuumik ataqqeqatigiiffiusumik aammalu torersumik toqqissisimanartumillu inuiaqatigiinni pilersitsiviusussap pilersinnissaani pisariaqartipparput ulluni aqaguunngitsoq kisiannili ullorput alunnguani suli oqaloqatigiinnerup ingerlalluassallugit aammalu suleqatigiittussat pilersissallugit. Tassa suli oqaatigisinnaanngiliuk qaqugu naatsorsuutigineqarsinnaanersoq naalakkersuisooqatigiit nutaat? Tassa uuma qaammatip qiterpaareernerata kingorna naatsorsuutigineqassooq qanilliartulersimassagipput isumaqatigiissut atsiorneqarumaartoq aammalu sananeqarumaartoq. Inatsisartunut qinersineq sammiinnarallassavarput. Inatsisartuni partiit minnerpaasimasut suleqatigiissitsisut aamma Nunatta Qitornai Inatsisartunut kommuninullu isertitaqanngitsoorput. Nunatta Qitornai sinnerlugit qinigaaffiup siuliani aningaasaqarnermut naalakkersuisuusoq Vittus Qujaukitsoq aamma Inatsisartuni sinniisutut ilaasortaatitaat Aleqa Hammond Inatsisartunut isinngitsoorput. Qularnanngitsumik aamma akisussaaffimmi oqimaatsumik tigummisimanerput qinersisartuninngaanniit aamma ingammik uannut tunngatillugu annaasaqarnermut tassuunakkut soorunami malugivarput. Taava Nunatta Qitornai Parti sussava? Tassa massakkut oqaatigisinnaanngilara. Suleqatigiissitsisut qinigaaffiup siuliani Tilly Martinussen Inatsisartunut ilaasortaatitaqarisimagaluarpaat Inatsisartunut isinngitsoorput kommuninilu qinersinernut sassartitaqaratik. Siulittaasorli suliffissaaleqissamaanngilaq. Jeg har en tre-fire jobtilbud på hånden, men Suliffissamik neqeroorutit pingasut sisamat pinikuuakka, kisianni sapaatit akunneri pingasut sisamat sineqqaassagunarpunga imaluunniit taamatupajaaq, aammalu ilaquttakkat najorlugit taamaakkallassaaq. Inatsisartunut ippassaani qinersinermi nuna tamakkerlugu qinersisinnaatitaasut 65,8 procentii qinersiartorput. 1979-imilu namminersornerulerattali qinersiartortut aatsaat taama ikitsigaat. Inatsisartunut 2018-imi qinersigatta qinersisinnaatitaasut 71,9 procentii qinersiartorput. Qinersiartortut taama ikitsiginerat nunamut namminermut immikkoortortaqarfimmi pisortap Claus Georg Hansenip Inatsisartunullu qinersinissamut piareersaanermut akisussaasuusup uissuuminartuusoraa. Qinersiartortut ikinneri uagut aamma qimerloorpagut, tupaatigalugit oqartariaqarpunga. Nuummi qinersiartortut ikinnerat kisitsisini takusassanut ilaavoq. Nuummimi qinersisartut 61,0 procentii qinersiartorput, Claus Georg Hansen oqarpoq. Nunatsinni qinersinerup inerneri nunatsinniinnaanngitsoq aamma Danmarkimiit soqutigineqarluarput. Inuit Ataqatigiillu ajugaanerat Folketingimi partiinit arlalinnit iluarisimaarneqarpoq. Kalaallit Nunaannut tunngatillugu oqaaseqartartoq Martin Lidegaard naalakkersuisunngortussani patajaanerusumik ingerlatsisoqassasoq siullertut kissaatigaa. Danmarkimut tunngatillugu suleqatigiinnermik ineriartortitseqataarusuttunik naalakkersuisoqalerumaartoq neriuutigaara. Taamaalilluta Kalaallit Nunaanni aningaasaliissuteqartartut amerlanerulersissinnaassavagut. Danmarkillu nunanut allanut sillimaniarnermullu politikkianut sunniuteqarnerulersinnaanissaat anguniarlugu, Martin Lidegaard taama oqarpoq. Kommuninut qinersinernut saaginnariarta. Inuit Ataqatigiit nunatsinni kommunini tallimaasuni pingasuni partiini annerpaanngorput. Taakku ilagaat Kommuneqarfik Sermersooq. Qinigaaffiup siuliani borgmesteriusoq Charlotte Ludvigsen aatsaat taama qinigaatigaluni Sermersuumi isumaqatiginninniarnerit siuttuuffigisussanngorpai. Sermersuumi partiit isertitaqartut allat kaffisoqatigereeraalu allaffianut pingasunngormat alakkarparput. Tassa kaffisoqaqateqaqqammerpunga. Allaffik kialaaq Charlotte Ludvigsen 2017-imi 77-inik taaguunneqarpoq, maannalu 1512-inik taaguunneqarluni. Nuannaaqaanga aammalu soorunami attortittorujussuuvunga taanna taama amerlatigisumik qinerneqarama. Aamma tatiginninneq uani tunniunneqartoq tupaallaatigisorujussuuara. Una arnaq Asii Chemnitz Narup 2019-imi borgmesteritut tunuarmat borgmesterinngorpoq. Akisussaaffimmik annertuumik ukiut marluk matuma siorna tigusivoq, maannalu partiinut isumaqatiginninniartussanngorluni. Tassa naatsorsuutigivarput uku ullut tullerni taakkua sulisutigissallutigit. Aamma pingaaruteqarpoq isumaqatigiissut taakku inissinnissaat piaakkannersumik aamma suliassagut nangeqqinniassagatsigit. Inuit Ataqatigiit qinigaaffiup siuliani Demokraatit suleqatigai. Suleqatigilluarsimallugillu Sialortap TV-kkut unnuaq oqaatigaa. Taamaakkaluartorli partiit tamarmik isumaqatiginninniarnermi naaperiuteqarfiginiarpai. Qineqqusaarnerup ingerlanerani suut qineqqusaarutaasimappat, suut suleqatigiiffigisinnaavagut. Taamaattumik aamma qiviagassaqarpugut arlalinnik tassani. Kisianni soorunami neriuppugut amerlanerpaat suleqateqarsinnaalluta. Kommuneqarfik Sermersuumi Inuit Ataqatigiit qulingiluanik, Siumut arfinilinnik, Demokraatit marlunnik, Nalerarlu marlunnik qinigaatitaqarput. Sermersuumi inuit innarluutillit meeqqerivimmi sulisut ilaatigut ajunnginnerusumik kommunimiit sullinneqalernissartik naatsorsuutigisinnaavaat. Tassa taakkua qularnanngilaq annertuumik ukiuni sisamani tullerni ukkataarineqarnissaat. Kisianni aamma uaniippoq ineriartorneq taanna ingerlateqqinneqarnissaa aamma pingaartikkatsigu. Ja, tassa una ateriarlugu suleqqinnissannik piareerpunga. Avannarpartissaagut. Minik Høegh-Dam Avannaata Kommuniani borgmesteriusimasumit Palle Jeremiassenimit taaguunneqarneruvoq. Taassuma borgmesteringussalluni KNR-imut sisamanngormat oqaatigaa Palle Jeremiassenili borgmesteritut ingerlaqqikkusulluni allagaqarsimavoq. Palle Jeremiassenip qinersisai 2017-imi 159-iusut ukioq manna 338-upput. Tamannalu peqqutigalugu Palle Jeremiassen borgmesteringoqqikkusuppoq. Paasivara innuttaasut qinersinermikkut borgmesteritut ingerlasimanera iluarisimaarlugu qinersisikka marloriaatinngortissimagaat. Taamaattumik suli borgmesteritut ingerlaqqissinnaanissaa siunertaralugu massakkut gruppi allaffiginikuuara tassani isummerfigeqqullugu. Avannaamiu inuugujoq. Palle Jeremiassen borgmesteringoqqikkusulluni apersorneqareersoq Minik Høegh-Dam qinerneqarnerpaasoq borgmesterinngussanersoq attavigaarput. Tassa Siumukkut tunuliaqutigalugit borgmesterinngortinniarpanga suu. Tassa Palle Jeremiassen aamma borgmesterinngorusuppoq. Gruppimut oqaatigisimavaa isummerfigeqqullugu. Borgmesterinngorniutilerpisi taava? Naamik, tunuliaqutserpaanga Siumuqatimma, tassa borgmesterinngortinniarpaanga. Okay, taava borgmesterinngulerputit. Qanga taanna aalajangerpisiuk? Tassa ippassarli. Minik Høegh-Dam apersoreerlugu Palle Jeremiassen attavigaarput. Taassumalli tusarsimanngilaa Minik Høegh-Dam borgmesterinngortinneqassanersoq. Palle Jeremiassen, tassa Minik Høegh-Damip nammineq oqaatigivaa Siumuminngaanniit amerlanerussuteqartut tunuliaqutserneqarluni borgmesterinngortoq. Tamanna illit qanoq tusarpiuk? Naamik, ilissinninngaanniit aatsaat taanna tusarpara. Uanga paasitinneqarnikuunngilanga Siumup iluani toqqarneqarsimaneranik, taamaattumik tupaallaatigivaqa. Piaartumik aqqusiniornermut. Minik Høegh-Damip borgmesterinngulerluni nalunaaruteqarnera pillugu Siumut qinigaatitaat ataatsimiittariaqassasut Palle Jeremiassenip oqaatigaa. Tassa ataatsimiittariaqassuugut. Suna tunngavigalugu taama nalunaaruteqarsimanera paasiniarlugu. Aalisartortagut. Minik Høegh-Dam aperaarput Palle Jeremiassen ataatsimeeqatigisimaneraa. Oqaloqatiginiarsaralutigu kisianni amerlanerussuteqarluta ataatsimiikkatta taamatut ingerlareerput suu. Palle ilaanngitsooq. Ilaallunilu ingerlagami aamma. Pissutsit mumisinneqassapput. Palle Jeremiassenip ataatsimiinnermi paasissutissat inunnut tunngasut pillugit paaserusutani paasisimannginnamigit ataatsimiinnermiit anisimalluni ilanngullugu oqaatigaa. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimut qinikkat, tassa Siumut, Inuit Ataqatigiit, Naleraq Atassullu pingasunngormat oqaloqatiginniarput. Siumut arfinilinnik qinigaatitaqarmat partiillu sinneri katillugit qulingiluanik qinigaatitaqalermata qinigaaffiup siuliani borgmesteri Malik Berthelsen siuttoralugu suleqatissarsiorluni isumaqatiginninniassallutik taassuma oqaatigaa. Malik Berthelsen 976-inik taagunneqareerluni kommunalbestyrelsimut qinigaaqqippoq. Sinnakikkaluarlunilu. Sulinerup ingerlaqqinnissaanut, nanginnissaanut piareertutut misigivunga. Siumut arfinilinnik qinigaatitaqarpoq, Naleraq sisamanik qinigaatitaqalerluni. Atassut marlunnik qinigaatitaqarpoq, Inuit Ataqatigiit pingasunik. Uani ataatsimiittarfimmi borgmesteritut ingerlaqqinnissaminut tunuliaqutigisinnaasani isumaqatiginniarfigissavai. Suut suleqatigiissutigisinnaanerigut taanna pingaarnerpaatut eqqartussavarput. Taava neriuppunga soorunami uani qinigaaffimmi kingullermi suleqatigiinnerput pitsaasoq, partiilersuunnertaqanngitsorlu taanna nangissinnaassagipput. Qeqqata Kommuniani qinikkat kikkulluunniit partiilersuunnertaqanngitsumik suleqatigissallugit politikkikkullu suliat nangeqqinneqassasut Malik Berthelsenip naatsorsuutigaa. Suliagut soorlu innuttaasut peqqinnerulernissaat inunnik isumaginnittoqarfiup nukittorsernissaa taavalu taassuma saniatigut isumaqarpunga aamma ineriartortitsinermut tunngasunik aallutaqartariaqartugut assersuutigiinnarlugu Ilulissat Nuullu mittarfissualiorfiginiarneqarput ilaa taamaammat kommunerput aningaasarsiornikkut katataassanngippat aamma tassuunakkut malinnaanissarput isumaqarpunga uani qinigaaffimmi initutittariaqarlutigu. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimut qinikkat 15-iupput. Kommune Kujallermi Inuit Ataqatigiit aatsaat siullerpaamik borgmesterinngortitsisussanngorput. Borgmesterinngortussarli 56-inik ukiulik Stine Egede amerlanerussuteqaraluarlutik partiinik allanik suleqateqarusulluni qinersinerup aqaguani oqaatigaa. Isikkivigissorujussuugatta. Qaqortoq ullumi upernaarpalaarluni silageqimmat Kommune Kujallermi borgmesterinngortussaq anersuartarfimmini seqinnisaarpoq. Tusagassiortut imaaginnavipput, taamaammat ullumikkut ulloq taamatut aterpara, aamma assorunnikoqigatta piffissami sivisuumi pisariaqarami massakkut qasuersaalaalaarnissaq. Ippassaq kommunalbestyrelsimut qinersisoqarmat Stine Egede Kommune Kujallermi taaguuneqarnerpaalluni 410-nik qinerneqarpoq. Inuit Ataqatigiit arfineq-pingasunik ilaasortaatitaqalerput. Siumut arfinilinnik Atassutillu ilaasortaatitani ataaseq attatiinnarpaa. Aqaguminngaanniit oqaloqatigiinnerit aallartissapput ilutsinni. Suut qanoq ilusillit suleriaqqinnissami sakkussavut piareersimatinniarnerlugit. Kommune Kujallermi ukiuni kingullerni sisamani borgmesteri Kiista B. Isaksen ippassaq 186-inik taaguuneqarpoq. Qinersinerup inernera pakatsissutiginngikkaluarlugu tupaallaatigineqarpaa. Tassami soorunami tupaallappunga inernerani. Kisianni ataqqilluinnarpara sumiluunniit ilaa tassa qinersisarput, ukiut sisamakkaarlugit nalilersuiffigineqartarpugut. Siullermiinngilaq taama pisoqarnera, taamaammat immaqa imatut pakatsinngilara kisianni tupaallappunga. Kommune Kujallermi Inuit Ataqatigiit piumagunik kisimiillutik borgmesterinngortitsisinnaalluarput. Stine Egedeli partiinik allanik suleqateqarusuppoq. Kommunegruppissap nutaap piumasarissappagu isumaqatigiissappanngalu. Naatsorsuutigineqassooq tamanna suleqateqarnissaq. Stine Egede Inatsisartunut taama qinigaagaluarpoq. Borgmesterinngortussanngoramilu Inatsisartuniit tunuarniuteqartariaqassaaq. Borgmesteriissagaanni Inatsisartuni ilaasortaajutigiseqarsinnaanngilaq. Suliffiit marluk iluittut ataatikkoorneqarsinnaanngillat. Uanga taanna taamatut ingerlassinnaanngilara, naluara allat sapinnginneraalli. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut ilaasortanngortut kiinnat nutaat amerlapput. Tassami kommunalbestyrelsimi ilaasortat 15-iusut affaat sinnerlugit arfineq-pingasut nutaat ilaasortanngorput. Inuit Ataqatigiit arfinilinnik nutaartaqarput, Siumumiit marluk nutaajullutik, nutaqqat tamarmik suliniuteqarusoqisut sisamanngormat oqaluuppagut. Panit tulluusimaarutigisarpaat aamma nammineq orpiitinneq. 40-nik ukiulik Campus Kujallermi ilinniartitsisoq Margrethe Thorup Andersen 158-inik taaguuneqarluni kommunalbestyrelsimi nutaatut ilaasortanngorpoq. Qineqqusaarnermilu tapersersorluarneqarnini malugereersimagamiuk qinigaanini tupaallaatigivallaarsimanngilaa. Inuussutissarsiortut namminersortut aamma saaffiginnillattaagami oqariartuutinik assut nuannaartorinnillutik taavalu nutaramik inuusuttut. Taamaasillunga misigisimavunga assigiinngisitaartorujussuarnik qinersisoqartussanngorlunga. Kommunalbestyrelsimilu sulinissaq qanoq issanersoq pissangassutigaa. Qanoq inissisimanissarput pissanganartorujussuuvoq. Kisianni tulluusimaarutigisorujussuarmik iserratissaanngitsumik arnat amerlanerussuteqarpugut arfineq-pingasut. Taavalu angutit arfineq-marluk. Taava partiitsinni uagut Siumumi angutit pingasut, arnallu pingasut. Naligiittorujussuuvugut, taamaammat misigisimavunga nukittoorujussuusalluta. 20-iinnarnik ukiulik Angutitsiaq Isbosethsen Narsamaersoq Inuit Ataqatigiit tunuliaqutaralugu qinigaagami nunarput tamaat isigalugu kommunalbestyrelsimut qinigaasuni inuusunnersaavoq. Qinigaaninilu tupaallaatigaa. Tupannaqaaq taamatut taaneqartigaluni 75-erlunga kommunimi ilaasortanngorama. Aatsaami aamma nammineerluni qinerseqqaarpoq. Aatsaami suliuvunga, aatsaat siullermeerlunga sassarpunga aamma siullermeerlunga qinerseqqaarpunga nammineerlunga. Taamaammat taanna tupannarpoq uannut. Oqarasuaatera uniffeqanngiisattorsuasumik sianeqattaartut Nuanneqaaq. Margrethe Thorup Andersen ningiukkumini ukunani peroriartorpoq. Taava naatsiivilerinermi iiukkut tassa peqatigisarnikuuarput, tamatta immikkut naatsiiveqartiterpugut. Taava aana panitta orpiitaa portusoorujussuanngorpoq aamma. Narsarmeersup Angutitsiaq Isbosethsenip inuusukkaluaqaluni utoqqaat atugarissaarnerulernissaat suliniutissamini pingaarnerpaanerarpaa. Kiap assuarni qineqqusaarutaasartut utoqqaat kingorneqartarneri taakkua assut uanga sulissutigerusuttorujussuuakka, aamma sulissutigissavakka anginissaata tungaanut sukataaritigissallugit. Margrethe Thorup Andersen atugarissaarnerulernissamik aamma pingaartitsivoq. Oqariartuutigisaqattaarpara ilaqutariit atugarissaarnerulernissaat tassa suliniutigerusullugu. Kommune Kujallermilu kommunalbestyrelsimi nutaatut ilaasortanngortut tamarmik angusaqarusussuseqarput. Assut soorunami pissangasorujussuuvunga aamma neriuppunga ilassilluarneqarlutalu ingerlalluarumaartugut. Tassa allaqqunneqarsinnaanngilaq, tamatta Kujataa inerisaqqissagutsigu suleqatigiittariaqarpugut partiit apeqqutaatinnagit, taanna uanga innuttaasut aamma pisariaqartivippaat tamatta suleqatigiilluta Kujataa inerisaqqinnissaanut. Inuit Ataqatigiit Kommune Kujallermi aatsaavissuaq borgmesterinngortitsiussaapput. 410-immi taaguunneqarluni qinigaasoq Stine Egede borgmesterinngussagunavimmat. Kommune Qeqertalimmi kommunalbestyrelsimi Inuit Ataqatigiit amerlanerussuteqarlutik qulingiluanik isertitaqarput. Kommune Qeqertalimmi Peter Olsen taaguunneqarnerpaalluni. Taamaalilluni Peter Olsen Inuit Ataqatigiit borgmesteriutitaannit Ane Hansenimit taaguunneqarneruvoq. Pissaaneq suli Inuit Ataqatigiit paariniarpasippaat, taava pissanganarpoq una borgmesterimik nikittoqarsinnaanera, taanna pissanganarpoq. Taama Aasianni Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Frans Lundblad qinersinerup unnukkuani oqarpoq. Qinigaaffiup siuliani Inuit Ataqatigiit arfineq-marlunnik ilaasortaatitaqarput maannalu qulingiluanik qinigaatitaqarlutik. Siumut Kommune Qeqertalimmi sisamanik isertitaqarput, Atassut aamma Demokraatit tamarmik immikkut ataatsimik isertitaqarlutik. Taaguunneqarnerpaaq Peter Olsen kommunimut aamma Inatsisartunut qinigaagami borgmesterinngussanerluni nalornissutigaa. Naalakkersuisunngornissaminummi neqeroorfigineqarsinnaanini aamma ammaffigaa. Soorunami politikeritut aamma tamatta aamma borgmesterinngorussussinnaasarpugut, aamma taassuma saniatigut soorunami aamma periarfissaappat aamma naalakkersuisunngorsinnaaneq aamma taanna aamma tamatta aamma takorluugaralugulu aamma nuannerunartittarakkit. Taamaattumik soorunami taakku tamarmik uannut periarfissaassappata taanna taamaalissappallu ilumoorpoq, soorunami nalornissapilorujussuanngortussaassagaluarpunga suna sorleq toqqarniarnerlugu. Soorlu taamaattumik taamatut oqartunga, siulittaasorput taanna aamma soorunami aamma pingaartippara taassuma qanorpiaq oqarfigissaneraanga. Taava taassuma saniatigut soorunami aamma qinersisartut taavalu aamma ilaquttakka aamma oqaloqatigilluaqqaartariaqarpakka taamatut toqqagassinneqassagaluaruma. Tassa kisianni massakkut soorunami Qeqertalimmiippunga, taanna aamma Qeqertalik aamma pingaartillugu pillugu taanna aamma sulinissara naatsorsuutigaara. Qinigaaffiup siuliani borgmesteri Ane Hansen taaguunneqarnerpaat aappaattut 387-inik maanna qinerneqarluni inissippoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani maanngaanniit takutissinnaasagut. Qinersineq pillugu allallumi nutaarsiassat pillugit nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaasinnaavutit. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.